Japonya'nın dağlarla çevrili huzur kokan kenti Nagasaki'den selamlar. Nagasaki şehrinde bilmiyorum, farklı Japon şehirlerinde daha önce galiba denk gelmedim. Belki kulağınıza geliyordur, çok hafif. Böyle sokaklarda müzik çalıyorlar. O derece aslında huzurlu ve sakin bir şehirden bahsediyoruz. Yeni uyandım, otelden çıktım. Bugün Nagasaki'yi gezeceğiz. Önce güzel bir kahvaltı yapalım. Şöyle dolanırken etrafta daha otelimden yeni çıktım. Yalnızca cash ödeyebiliyormuşuz. Saat 9.30 ile 17 arası açıkmış. Şöyle çok güzel kahvaltı setleri yapan bir yer buldum. Bir girelim bakalım. Eğer içerisi müsaitse güzel bir kahvaltı yaparız. Arkadaşlar, burada bir araya girmem gerekiyor. Benim bu alelade gitmiş olduğum ve kahvaltı yaptığım, şimdi izleyeceğiniz dükkan aslında çok önemli bir dükkanmış. 1946 yılında kuruluyormuş bu dükkan. Ve burada söylenene göre Suhu Saku Endo'nun da bir romanında geçiyormuş bu kahve dükkanı. Bahsettiğim yazar Japon edebiyatında çok önemli bir Katolik Japon yazar. Sessizlik adlı bir kitabı varmış. Buradaki Japonya'daki Hristiyanların yaşadığı zulmü anlatıyormuş. Az sonra bir kiliseyi ziyaret edeceğiz. Aslında bu kahve dükkanı, o kilise ve bu yazar arasında böyle üçlü bir bağlantı var. Nagasaki şehrini anlamamız için de bence bu üçlü bağlantı çok değerli. Kitabı ilk defa duydum. Ben de okuyacağım. Sizlere de böyle nacizane bir tavsiye olsun. Hadi videoya devam edelim. Oo, çok güzel bir yer karşılıyordu bizi. Hello, one person. Okay, arigato. Şöyle çok güzel bir yere geldik. Bakar mısınız? Hadi bakalım. Güzel bir kahvaltı seti söyleyelim kendimize. Ben de sizinle beraber ilk defa giriş yaptım. Nasıl bir yer karşılayacak bizi? Çok şık ve güzel gözüküyor ama etraf. Şöyle avizeler falan enfes. Galiba şu menüyü tercih edeceğim gibi. Kafe set diyor. 980 yene. Çayı var, yumurtası var, sandviçi var. Yanında da şöyle güzel bir meyveli salatası gözüküyor. Görsel çok etkileyici. Siparişimizi oluşturduk. Nagasaki genelde böyle güzel kafelerden, restoranlardan oluşuyor. Böyle farklı bir yanı var. Ve tabii ki de Japonya'da su her zaman ücretsiz. Şimdi arkadaşlar, çok şık bir tabak geldi. Sandviçimiz, yumurtamız, şurada bir meyve salatamız. Bahsettiğim gibi mısır ve meyvenin karışımı, domates de var aslında içinde. Farklı bir salata. Şurada şöyle çayımız var. Sunumu harika. Şekerimiz, sütümüz. Şöyle güzel bir kahvaltıyla güne başlayacağız Nagasaki'de. Çok güzel bir kahvaltı yaptık. Çok güzel bir kahvaltı yaptık. Uzun zamandır yumurta yemediğimi, en azından bizdeki böyle haşlama yumurta yemediğimi fark ettim. Ekstra bir hoşuma gitti. Karabiber istedim yumurtanın üzerine koymak için. Karabiber yok ama beyaz biber var dedi, yani beyaz karabiber. Olur dedim, şansımızı deneyelim. Müthiş bir lezzet kattı yumurtaya. Türkiye'de de olduğunu düşünüyorum. Aklınızda olsun, yumurtanıza böyle ufak da olsa birazcık serpebilirsiniz beyaz biber. Şimdi benim konakladığım otel hemen şu arkada. Siyah arabanın birazcık arkasında, yani bir 20 metre arkasında. Geçen videonun sonunda detaylı bir şekilde gösterdim. Nagasaki'nin bence en güzel bölümü bu bölüm. Yani bu kaldığım yerdeki konuma bayıldım. Yaşamak için bir şehir, bir ülke arıyorum serimde. Nagasaki şu anda beni böyle mutlu etti. Ev kiraları geçen videoda gösterdim, çok düşük. Dün akşam şurada bir kahve içtim. Yaşlı bir beyefendi, 78 yaşındaymış ama hem İngilizce biliyor hem de maşallah cin gibi. Yani hani 78 yaş, bilmiyorum çok yüksek bir yaş mı? Gerçi artık çok da yüksek sayılmayan bir yaş ama yine de hani kendinde her gün geliyor, kahve dükkanını açıyor. Ona sordum, birazcık sohbet ettik. En sevdiğin Japon şehri neresi diye. Bir de böyle birazcık hani esprili bir kişi. Bekledi böyle bir 5-10 saniye, sayıyor işte bana. Tokyo, Osaka, Kyoto, işte Sapporo. Diğer böyle birkaç tane bilmediğim daha şehri saydı. Ondan sonra da hafif böyle sesini yükseltti bana. Of course dedi, tabii ki de dedi, Nagasaki dedi. Neden diye sordum. Bir tarafı deniz. Şöyle eliyle gösteriyor bana. Bir tarafı dağlar. Ne çok soğuk ne çok sıcak. Burada dedi hayat dedi çok güzel. Hak vermemek mümkün değil kendisine. Yani bir tarafımız deniz, bir tarafımız dağ. Hatta benim konakladığım yer hemen dağ yamacının eteği. Böyle güzel bir şehre tabii ki de Japonya'nın en güzel şehri denebilir. Benim açımdan da
Japonya'nın en güzel şehri mi? Bu birazcık iddialı bir söylem olabilir. Çünkü Japonya'nın gerçekten çok güzel şehirleri var. Ya mesela Sapporo hala böyle bir numara gibi duruyor. Ama bakalım. Şöyle çok güzel bakın. Şehirde kafeler var. Hep böyle ufak ufak kafe dükkanları. Ve hepsi birbirinden güzel, birbirinden şık. Sokakların farkında mısınız? Bir Japonya sokağı değil de böyle o kadar renkli, o kadar salaş duruyor ki etraf. Daha çok bir Tayland sokağı gibi. Mesela bakın oynayan ufak çocuklar. Sanki böyle bir Güneydoğu Asya ülkesindeyiz şu anda. Japonya'dan ziyade bir uzak doğu ülkesinde değiliz de. Bu da tabii daha samimi bir his veriyor insana. Yani şu an burayı böyle kendime daha yakın, daha samimi hissediyorum. Kafelerin güzelliği olsun, restoranların güzelliği olsun. İnsanların yaklaşımları olsun. Köprünün oraya geldik. Gözlük Köprüsü olarak geçiyormuş bu. Japonya'nın önemli kültür varlıkları listesinde yer alıyormuş ve Japonya'nın en ünlü 3 köprüsünden biriymiş. Nehir seviyesi normal olduğunda köprü ve sudaki yansıma iki daire oluşturarak bir çift gözlük şeklini alıyormuş. Böyle bir hikayesi var. 400 yıllık bir köprü, 17. yüzyılda. Şöyle bakın, harika gözüküyor, köprünün güzelliğine bakar mısınız? Şu anda beni aldı böyle Balkanlara, Bosna Hersek'e özellikle götürdü. Şu an karşımda Taş Köprü'ye bakıyorum, Mostar'a bakıyorum. Mostar değil de Eğri Köprü vardı. Beraber gezdik sizlerle oraları. Eğri Köprü gibi biraz daha. Mostar çünkü daha ihtişamlı, daha heybetli duruyor. Köprünün altına da inebiliyoruz. O taşlardan yürüyebiliyoruz. Bir gezelim, yürüyelim bakalım biz de. Çok güzel bir atmosfer. Bütün turistler de tabii gelmişler buraya. Bahsettiğim olay yolun bitimi. Şuradan dümdüz gittim. Hemen dağlık bir alan bizi karşıladı. Eğer bu binalar olmasa dümdüz arkayı görebilsem çok yakın bir mesafede deniz var. Hadi bakalım biz de bu güzel köprüden bir yürüyelim. Hadi bakalım bu taşlardan geçelim biz de. Çok güzel. Geçtik. Hop. Harikaydı. Bu şekilde Nagasaki'nin en güzel köprüsünde görmüş olduk. Çok güzel. Hissiyat anlamında çok güzel. Tabii bunların en güzeli Balkanlarda. Seviyorsanız böyle tarihi köprüleri, tarihi kemerleri, geçitleri. Keza İstanbul da aynı şekilde. Balkanlarda da, Bosna Hersek'te her adım başında bu tarz böyle güzel mimari eserleri, tarihten bize kalmış güzel kemerleri görebiliyoruz. Enfesmiş burası. Hissiyat olarak güzel. Köprünün hemen yanında şöyle bir heykel göreceksiniz. Bu Shinjuku'daki Hachiko köpeğini aslında ilk başta bana andırdı. Acaba dedim öyle bir hikayesi mi var? Hayır. 2007 yılında aslında buraya konulmuş bu heykel. Japonya'da rehber köpekler çok fazla kullanılıyor. Çok da önemli onlar için. Bu açıklamasında da aslında sokakta böyle bir köpek gördüğünüz zaman, böyle birini gördüğünüz zaman ona bir selam verin, bir sıcak davranın. Hani onların değerini bilin anlamında bu heykel buraya görülmüş. Burada gözleri görmeyen bir hanımefendi var. Burada da yanında da rehber köpeği var. Böyle bir hikayesi varmış bu heykelin burada. Şimdi hemen şuradan ileriye doğru devam ediyoruz. Bir tramvay kullanmamız gerekiyor yeni gideceğimiz yere. Tramvay durağı hemen karşıda. Ben de oradan bineceğim. Peki tramvayları nasıl Japonya'da kullanıyoruz? Bizim Tokyo'dan aldığımız o kart geçmiyor burada. Toplu ulaşım kartı. Onun yerine Japonlar bir uygulama yapmış. Hemen telefonumdan size yakınlaştırayım. Net belli oluyor galiba. Japan Transit diye. Hem bu şehir için hem de diğer şehirler için buradan günlük pas alabiliyoruz. Yani günlük sınırsız kullanım hakkımız oluyor tramvaya. Uygulamanın hemen içine giriyorsunuz. Bakın şöyle girdim ben şimdi. Sizlere göstereyim nasıl kullanıldığını da aklınızda olsun. Uygulamanın içinde Buy Tickets var. Bilet al kısmı. Mesela Nagasaki elektrik tramvay, Nagasaki bus. İşte farklı şehirlerin de var bu arada. Sadece Nagasaki'nin değil, Miyakazi, Kotsu deniyor. Yine farklı aslında gidilebilecek aktivitelerin de var. Gifu bus varmış. Böyle aşağı doğru gidiyor. Fujikyu bus, büyük ihtimal Fuji ile alakalı bir şey olabilir. Sapporo Streetcar, yine bakın Sapporo'da da geçerli. Buradan böyle işte feri var mesela. Tüm biletleri alabiliyoruz. Bileti aldıktan sonra şurada My Tickets kısmı var. Bakın benim biletim burada. Bir gün boyunca geçerli biletim var. Şöyle bakın bilet kısmıma geldim. Ticket kısmımda şurada bir QR kod var.
Bununla ya QR'ı okutacağım ya da büyük ihtimalle tramvay şoförüne göstereceğim. Ben de ilk defa deneyeceğim. Bugün aldım ilk kez tramvayı. Yani Japonya'da elektrikli tramvaylar olan şehirlerde böyle kullanıyoruz. Mesela ilk aklıma gelen yine en meşhurlardan Hiroşima şehri vardı. Hiroşima şehrinde de aynı şekilde günlük pas alabiliyoruz. Bir günlük var, yani gece 24'te dolacak şekli 600 Japon yeniydi. Bir de tam bir gün boyunca sürüyor. Yani bugün 2'de aldım, yarın 2'de bitecek. Ben onu aldım, o da yalnızca 100 yen fark vardı. Yani 700 yene sınırsız burada istediğimiz kadar tramvaya binebileceğiz şimdi. Süper bence, seviyorum bunu. Ya 700 yen uygun mu? Bence sınırsız için uygun. Hele böyle şehirde gündüz başlayıp akşama kadar gezeceksek gayet uygun arkadaşlar. 2 gün dahi kullanabiliyoruz. Tramvayın gelmesini bekliyorum. Buradan tramvayımız gelecek şimdi. Yıllardır geziyorum. Hala böyle ufak bir şey oluyor içimde. Önden mi binmem gerek, arkadan mı binsem, acaba yanlış binersem ne olur? Bunlar halbuki çok yersiz endişeler, çok yersiz problemler. Çünkü zaten sizin yabancı olduğunuzu anladığı an yapabileceğiniz en yanlış işi yapın. Yani şu bilet olmadan buna binin. Özellikle aslında bu her ülkede. Hani belki bazı istisnalar vardır ama size yardımcı oluyorlar. Ya, turist olduğunuzu anladığınız için size yardım etmeye çalışıyorlar. Ya bu konuşmamın üstüne olacak şey değil. Yanlış tarafta duruyorum. Tabi burada... Excuse me. Sorry. Thank you. Tabi burada trafik ters akıyor. İnanılmaz işler yapıyorum şu anda. Heh, bu tarafa gelmem gerekiyor. Hello. No. Okay, okay. Thank you. Okutmak gerekmiyormuş. Sadece şoföre gösterdim. Tamam dedi. Problem yok. Tramvayımıza bindik. Yanlış tarafa gidiyorduk. Trafiğin ters aktığını unuttum. Güzel. Hadi bakalım devam edelim. Auro Katedrali'ne geldim. Bu katedralin hikayesini anlatacağım sizlere. Gerçekten derin bir anlamı var aslında. O sebeple özellikle Japon Hristiyanlar için oldukça önemli. Fakat ondan önce katedral hemen karşımızda. Çok kısa bir yürüyüş yolumuz var. Bir tatlı denemek istiyorum. Casutera, yani Castella tatlısı. Aslında biz bunu Portekizlilerde biliyoruz. Daha çok Portekiz'de görüyoruz bu tatlıyı. Bakın siz de şimdi gösterince hemen bileceksiniz. Portekizliler 1500'lerde Nagasaki'ye bu keki getiriyorlar. Bal aromalı, çok yumuşak, hafif bir tatlı. Japonlar yıllar içinde bunu geliştirip birazcık da böyle kendi tatlarını katıp kendilerince yorumlayıp şu anda burada gelen insanlara satıyorlar. Oldukça önemli bir tatlı burada. Biz de şimdi hemen şöyle kendimize deneyecek uygun bir yer bulup tabii ki de bu tatlının tadını çıkartacağız. Do you have castella? Castella? Yeah. Castella. Seafood. 隣の隣。 Okey. Bizde. Okey. Arigato. Galiba burayı gösterdi bizlere, bir şansımızı deneyelim. Asamase hello. Do you have castella? カステラはない。 No. Okay. バターサンド。 Okay. But castella no castella. のカステラ。 Okay. Thank you. 隣のお店がカステラ屋さん。 Okay. Thank you. Arigato. Burada da yok anladığım kadarıyla. Şu iki alta mı inmemiz gerekiyor? Evet, burada Castella tatlısı var. Şurada nasıl yapıldığını da açıklamışlar. Bu da Castella ustamız. Bakın buradan kendimize bir Castella alırız şimdi. Castella'mı buldum arkadaşlar. Yalnız böyle tekli değil de paket halinde satılıyormuş. Ama son kullanması var, yani ilerleyen günlerde de yiyebilirim. Güzel. Nagasaki'deki tatlımızı bulduk en azından yemeklerden sonra. Bundan sonra Castella'mızı yiyeceğiz. Zaten size yerken gösteririm. Ya bu videoda yerim. Belki bunu otele bırakıp sonra devam ederim. Şimdi yukarıdaki katedrale doğru yürüyelim. Ben size artık yavaş yavaş katedralin hikayesini anlatmaya başlayayım. Harika bir deniz manzarası var. Burada çok güzel şehir manzarası da izlenebiliyor. Fakat biz bunun için videonun ilerleyen kısımlarında çok daha güzel bir yere gideceğiz ve gece şehir manzarasını görebileceğiz.
ChatGPT'ye göre dünyanın en iyi 3 gece manzarasından biri zannediliyormuş. Yapay zekaya göre. Bakın ben söylemiyorum. Yapay zekaya göre böyle bir iddiası varmış. Oraya da az sonra geçeceğiz. Hemen sağ tarafımız Glover Garden. Onu bir sonraki videoda ziyaret edeceğiz. Şimdi biz bu meşhur katedralin içine girelim. Burası Oura Katedrali arkadaşlar. Japonya'nın en eski Katolik kiliselerinden bir tanesi. Ama burayı asıl özel yapan bu gördüğümüz muhteşem mimarisi değil, hikayesi. Katedralin girişindeki şöyle bir makine bırakmışlar. Akşam 5.30'a kadar ziyaret edebiliyoruz. Şöyle bir bilet aldım 1000 yen karşılığında. Kredi kartıyla da ödeyebilirsiniz. Dilerseniz nakitte. Şuradan İngilizceyi seçerseniz ticket'a tıkladıktan sonra kolay bir şekilde satın alabilirsiniz. Peki nedir bu kilisenin hikayesi? Bu kadar farklı ve özel olması. 1600'lü yıllarda Japonya'da Hristiyanlık tamamen yasaklanıyor. Rahipler sürülüyor. İbadet etmek ölüm cezasına kadar gidebilen bir suç haline geliyormuş arkadaşlar. Önce bir bahçe kısmını gezelim biz bu arada. Ama bazı Japonlar inançlarını bu yasaklamalara, baskıya, hatta ölüm cezalarına rağmen devam ediyorlar. Şöyle çok güzel duvar motifleri yapmışlar. Aradan 250 yıl geçiyor. Bu arada bu gizli saklı dinini yaşamaya çalışan Japonlara gizli Hristiyanlar deniyor. 250 yılın ardından 1864'te Nagasaki'de bu az sonra içini de ziyaret edeceğimiz muhteşem kilise inşa ediliyor. Bir yıl sonra yani 1865'te yıllarca kimliklerini saklamış bir grup Japon sessizce kiliseye gelip rahibe kendilerini tanıtıyorlar. Bu olay tarihe gizli Hristiyanların ortaya çıkışı olarak geçiyor ve Japonya'da inanç özgürlüğünün yeniden başlamasının sembolü oluyormuş. Bugün bu ziyaret ettiğimiz Auro Katedrali UNESCO Dünya Mirası listesinde ve Japonya'da Hristiyanların zor zamanlarının sessiz tanığı olarak geçiyormuş. Yani böyle ilginç ve farklı bir tarihi var bu ziyaret ettiğimiz kilisenin. Yani Japonya'da inanç özgürlüğü aslında düşününce 1600'lü yıllara kadar baskılanmış. İnsanlar hayatlarını kaybetmiş. İçeride bir tane de müze var bu arada. Fotoğraf çekmek yasaktı, video çekmek de keza yasaktı. Hani dedim zorlamayayım şansımı diye. Zaten aslında dürüst olmak gerekirse dışı çok güzel bir kilise ama içi o kadar da böyle muhteşem bir kilise değil. Yani Türkiye'de dahi mesela ilk aklıma gelen Şirince'de bir sürü daha güzel kilise var. Ama işte mimarisinden ziyade aslında bu hikaye burada etkili. İçeride ufakta bir müze var. Müzeyi ziyaret edebiliyorsunuz. Orada o bahsedilen yılların tasvir edilen ve o dönemden kalan çok güzel bir tablo var. İşte Japonlar sırf Hristiyan olduğu için idam ediliyorlar. Bunu tasvir etmişler. Atom bombası atıldıktan sonra biraz zarar görmüş o tablolar ama restore etmişler. Bence Nagasaki'ye geldiğinizde böyle gezmeniz gereken güzel bir yer burası. Benim çok hoşuma gitti. Bahçe kısmı falan da bu arada çok güzel. Hatta en güzel kısmı şu bahçe alanı. Baksanıza renk tonları da harika. Hadi bakalım yeni yere doğru geçelim. İşte Aura Katedrali. Şehrin özellikle bu bölgesi beni Japonya'dan çok uzaklaştırdı. Şu anda Japonya'da değilim de Gürcistan Tiflis'teyim. Yani şehrin bu bölgesinin Japonya ile hiçbir alakası yok. Aslında birazcık işte yıllardan beri süregelen bu gemi ticareti yani uluslararası anlamda en fazla etkileşimi alan şehir olmasının getirisi Nagasaki'nin biraz daha böyle farklı hissiyatlar uyandırıyor sizde. Daha farklı bir Japon şehrinde olduğumuzu hemen hissediyoruz. Bakın böyle daracık yokuşlu caddeler ki bunlara çok alışık değiliz normalde Japonya'da. Buranın mimarisi biraz daha farklı. Glover's House Nagasaki. Güzel bir hostelmiş, otelmiş. Ben de otelimden çok memnunum. Sizlere tavsiye ediyorum. Geçen videonun sonunda izleyebilirsiniz veya bana yazarsınız. Size yollarım. Şimdi ufak bir kıyafet değiştirme işlemine girdim. Kreasyonumu değiştirdim. Beremi taktım. Bir de içliğimi giydim. Çünkü birazdan tepeye çıkacağız. Hava soğuk olacak. Otelimin yanında böyle tesadüf eseri güzel bir restoran buldum. Pakistan, Hindistan yöresine ait işte köri yemekleri yapıyorlar. Şurada bir tane, Japonca bu arada full, tabii ki de her zaman olduğu gibi. Şöyle çevirince tereyağlı bir tavuk gördüm. Çok da iştah açıcı, güzel gözüküyor. Hem deneyeyim dedim, acıktım da biraz. Bakalım güzel olacağını düşünüyorum açıkçası.
Limited Edition diyor. Özel seri. Çok güzel bir restoran. Her tarafta böyle baharatlı köriler. O yöreye ait farklı lezzetler, tabaklar falan da tahminimce sunum yine çok güzel olacak. Hemen önümde çalışıyor arkadaşım ve şu yan tarafta da diğer arkadaşımız çalışıyor. Japonya'nın en güzel yanlarından bir tanesi yemek yediğiniz yerde hep böyle şefler, aşçılar tam karşınızda çalışıyor. Siz de birebir görebiliyorsunuz. Hem böylece aklınıza takılan bir soru olunca sorabiliyorsunuz hem de hijyen anlamında işte diğer anlamlarda hiçbir problem olmuyor. Bir de izlemesi keyifli oluyor. İşin o yanı da güzel tabii. Gelsin bakalım, merakla bekliyorum. Hemen göstereceğim size de. Buram buram baharat kokuları geliyor. Çok iştah açıcı gözüküyor. Şöyle bir pirinç pilavı. Şurada şöyle bir lavaş geldi. Şurada da o tereyağlı tavuklu körimiz. Çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Şurada bir limonata, baharatlı bir limonata olarak geçiyor ama öyle rahatsız edici bir durumu yok. Çok lezzetli bir limonata ve şurada da ufak bir salatamız var. Bakalım tadı da kendisi kadar güzel çıkacak mı? Tadını çıkartayım, dışarıda bir değerlendirmesini, bir fiyatından bahsedeyim size. Nagasaki ucuz mu pahalı mı? Devam ediyoruz. 2 tane genç arkadaş çalışıyordu. Çıktım şimdi dışarıya. Yani benim düşünceme göre Allah rızası için şifa dağıtıyor bu arkadaşlar. Başka bir açıklaması olamaz bu kadar lezzetli bir yemeğin. Pilavı, sosu, tavuğu, o yanında getirdiği ufak salatası, yan taraftaki turşular. Gerçekten böyle. Tabii soğuk iklimlerde geziyorum bu süreçte. Ara sıra böyle hafif nezle gibi oluyorum yani. Şükür daha büyük bir problem yaşamadım. Köpeğe bakar mısınız ya güzelliğine? Nagasaki'de birçok insanın böyle köpeği de var. Hep gezdiriyorlar dışarı çıkıp. Çok güzelmiş köpek. Ara ara üşüttüğüm olabiliyor. Hani çok bir hasta olmadım. Fakat tabii zaman zaman işte böyle burnumu çekebiliyorum. Soğukta gezmenin bu da cilvesi. Bu arkadaşlar şifa dağıtıyor. Yani sosları olsun, baharatları olsun, sağlıklı bir yemek. Çok lezzetli, bayıldım. Ben buranın konumunu şimdi koyuyorum açıklamalar kısmına. Direkt haritadan alıp. Olur bu video bir gün önünüze düşer, bir gün Nagasaki'ye gelmeye karar verirsiniz. Bu arkadaşların restoranını buluyorsunuz, kendinize güzel tereyağlı böyle köri soslu bir tavuk söylüyorsunuz. Benim içtiğim limonatadan da istiyorsunuz. Lütfen. O limonata da gerçekten muhteşemdi. Ya ben bu kadar güzel bir limonata olacağını düşünmemiştim baharatlı limonatanın. Tabii limonataya uygun baharat kullanmış arkadaşlar. Ne kadar ödedim? O gördürmüş olduğunuz köri tabağı yanında pilavıyla, ekmeğiyle, birkaç aparatıyla, salatası, yanında da limonatası 420 Türk lirası ödedim. 420 Türk lirasına güzel, lezzetli bir yemek yedik. Arkadaşlara teşekkür ederim. Yarın da açıklarmış. Otelimin dibinde bu arada. Kaldığım otelimin 2 yan bloğu. Gündüz gezdiğimiz sizlerle o tarihi taş köprüler. Renklendiriliyor gece. Gece de çok güzel bir ambiyansa bürünüyor. Yani hem gece ziyaret edilebilir hem gündüz ziyaret edilebilir. Bu bölge bambaşka bir bölge. Bu bölgenin böyle ara sokaklarına girdiğinizde de çok güzel, yine zarif, Japon işi, daha böyle eski tarihi anımsatan bizlere restoranlar, kafeler, barlar mevcut. Nagasaki'nin bu bölümü biraz daha böyle kurtarılmış. O Japonya'nın modernliğinden kurtarılmış, biraz daha eski zaman görüntüsü var. Burası planda yoktu. Tesadüf eseri indiğim tramvay durağı burada. Ve şimdi ben hiçbir ücret ödemeden, kimseye herhangi bir şey söylemeden elimi kolumu sallayarak Nagasaki Stadyumu'nun içine girdim. Burası Nagasaki Stadyumu. Futbol müsabakaları, basketbol müsabakaları, farklı gösteriler burada gerçekleşiyormuş. Nagasaki Stadyumu'nu da görmedik demeyiz arkadaşlar. Boyutu ilk başta birazcık bana ufak geldi ama galiba seyirci olmadığı için mi acaba diye düşünüyorum, ufak geldi. Vallahi yoruma yazarsanız sevinirim. Bildiğimiz burası şu anda Nagasaki şehrinin takımının futbol oynadığı saha, stadyum anladığım kadarıyla. Bu arada çimler jilet gibi, koltuklar misler gibi harika bir stadyummuş burası. Nagasaki Stadyumunu da görmedik demeyiz. Bundan sonra yeni takımım Nagasaki. Başarılar diliyorum size çocuklar. Baya türbündeyim şu an ya.
Hem buraya böyle bir 20 kişi gelsek türbin oluşturabiliriz şu anda. Ekranın tam orta kısmında kırmızı kule var. 3 tane kırmızı kule. Çıkmak istediğimiz yer, çıkacağımız yer orası. Şimdi ben saate baktım, saat 8'e 10 var. Benim buradan kalktığı yer yaklaşık olarak yürüme mesafesi 20 dakika. Gitmem, binmem, zaten zifiri bir karanlık. Çok mantıklı olmayacak gibi düşündüm. O sebeple şu anda gitmeyeceğim oraya, vazgeçtim. Buraya kadar da geldim ama olsun, Nagasaki stadyumunu görmüş olduk. Oraya artık arkadaşlar bir sonraki videoda gidelim. Öyle yapalım. Yani şu an çünkü birazcık sadece çıkmış olmak için çıkacak gibiyim. Hiçbir şey gözükmüyor. Hani videoda da yansıyordur zaten. Zifiri karanlık. Bu güzel manzarayı gelmişken hem böyle gündüz de görmek isterim ben. Sizlere de göstermek. Tabii akşam da görmek isterim. Yani şu an pek bir anlamı olmayacak. Çok manasız olacak. Normalde bu tramvaylar birazcık Japonya'nın güncel hali için nostaljik ve çağ dışı kalıyor. Japonya'nın diğer şehirlerinde, hatta bu şehirde de aslında Shinkansen var mesela, hızlı tren. Dakikalar içinde, saatler içinde sizi A noktasından B noktasına müthiş hızlı bir şekilde götürebiliyor. Fakat bunların kullanılmasının birazcık tarihsel bir sebebi var. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yapılıyor. Ve aslında o zamanın büyüsünü korumak adına, yani onlar için, Japonlar için birazcık değerli. Aynı tramvaylardan mesela Hiroşima'da da var. Hiroşima'da da aynı şekilde kullanılıyor. Yani birazcık aslında tarihsel anlamda önem verdikleri için bu tramvayları kullanıyorlar. Yoksa Japonlar istese çat çat çat, biliyorsunuz, hızlı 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 trenlerini yaparlar hemen. Burası da şehrin gece hayatının olduğu bölge olarak geçiyor. Shihinbashi Nagasaki hemen yukarıda var. Şuradan girince böyle ufak, güzel, tatlı bir sokağa dalıyorsunuz. Sağ tarafta, sol taraftaysa böyle gece kulüplerinin olduğu yerde. Şu an sağ tarafta hatta kadrajdan çıktılar. Kız arkadaşlar duruyordu 2 tane. Genelde masaj diye yanınıza geliyorlar. Aynı kızlar 2 gündür duruyor. Yine sol tarafımız, sağ tarafımız. Ya konsept bu şekilde. Bu zaten Japonya'da alışık olduğumuz bir konsept. İşte burada kız arkadaşlar önlerine 3 saati, düzeltiyorum, 1 saati 3000 yen gibi set şeklinde sohbet yapabiliyorsunuz. Ama bu turistlere yönelik bir şey değil. Burada da kolay kolay hiçbir zaten kız sizi bu sebeple çevirmez. Genelde Japonlara özel. Japon işte beyefendilere özel işten çıkıp belli bir ücret karşılığında buraya gelip onlarla sohbet ediyorlar. Kızlar İngilizce bilmediği için de sizinle tabii ki de böyle bir olaya, duruma girmiyor. Çok çok nadirdir yani. Hani gece hayatı anlamında hiç tatmin edici bir yanı yok. Hani bir çıkar yol bulayım dedim. Gittiğim her yerde böyle mutlaka bir güzellik bulmaya çalışırım ama burada onu bulamadım. İşte girls barlar var. Bakın sol tarafımızda. Open 10'da açılıyormuş. Free drink 60 dakika. 2500 yen, 3000 yenmiş sonrasında. Girls bar dedikleri de gidiyorsunuz. Şimdi orada 3000 yazıyor. 3000 yen öyle çok da yüksek bir rakam değil. Hem de ücretsiz içecek dahil. Normal bir rakam. Fakat kız bir şey içmek istediğinde, atıyorum ben diyor ki kola içeceğim. Bir bakmışsın kızın içeceğine de 2000 yen, 3000 yen yazmış. Hadi bakalım, çık bakalım işin içinden. Şimdi bence en güzel olan cadde bu bölgede. Şöyle girişini göstereyim size, geldim. Geri döneceğiz. Az önce Shihinbashi Nagasaki sokağı. Buradan bakın, burada bir bilgilendirme tablosu da asmışlar. Burası aslında önemli bir sokak, bir cadde Nagasaki için. Burada hangi kafeye gidebilirsiniz, nerede ne var gibi bütün bilgilere ulaşabiliyorsunuz. İşte 1. katta burası varmış, 2. katta Bella varmış mesela. Şu tarafta da yine 3. katta farklı bir şeyler. Böyle bir cadde yapmışlar. Bence bu caddenin hissiyatı çok güzel. Yine tabii tenha. Belki hani hafta sonlarında biraz daha kalabalık oluyordur. Mekanlar hep ufak ufak. Mekanlar hep böyle içine girip oturabileceğiniz, hatta ayakta durabileceğiniz ufaklıkta. Bakın şöyle ufak bir bar. Yalnız diğer günler daha kalabalıktı. Bugün şansa iyice boş bir gün. Saat kaç burada? Bir saati kontrol edelim mi? Saat 10. Kötü bir saat değil. Bakın böyle ayakta
duruyorlar. Bir şeyler içiyorlar Japonlar. Sol tarafımızda bir kasino partisi. Bir poker masası. İçeri girip poker oynayabiliyorsunuz. İçeride şu anda poker oynuyorlar. Fakat bu benim girip oynayabileceğim bir durum söz konusu değil. Japonca bilmeniz gerekiyor. Buradaki tüm aktiviteleri kusursuz tam anlamıyla yapabilmek için iyi bir Japonya'ya ihtiyacınız var. Sokak boş olmasına rağmen şuradan başlıyor şu araçla beraber arkaya doğru 2, 4, 6, 8, 10, 12, 20'ye yakın araba şu anda. Taksi bekliyorlar. Bu kapalı pazardan sola dönüp birazcık ilerlersem benim kaldığım yere ulaşacağım. Yani içinde gezerken boş gözüküyor ama buradan bakınca da şu sokak böyle çok renkli, çok güzel gözüküyor. Güzel, yine de keyifli. Kapalı pazar yeri. Güzel pozlar verildi burada. Burada da sağ tarafta ben buraya geldim, bu restorana. İşte gelip Japon işi, atıştırmalıklar, bir şeyler yiyebilirsiniz. Açık oluyor genelde. Yine bu tarafta açık. Yine çok Japonya standartında bunlar hep. Birbirlerine benziyorlar. Ve yine sol tarafımızda da açık. Gördüğünüz üzere sizlere videonun başında da belirttiğim gibi Nagasaki akşamları oldukça sakin geçiyor. Eğer benim konakladığım yerdeki akşam yerine gitseydik orada da tüm dükkanlar neredeyse tamamen kapanmış vaziyette. Birkaç tane kahve dükkanı belki açık, tek tük birkaç insan görecektik. Onun dışında fazla bir şey görmeyecektik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün neler yapamadık? 2 şey yapamadık. İkisi de aklımda. Bir tanesi neydi? Tatlımızı. Kastellamızı denemedik. Onu otele bırakmıştım. Onu deneyeceğiz. İkinci olarak da tabii ki de teleferikle yukarı çıkmadık. Onu da bir sonraki videoda yapacağız. Bir de atom bombasının atıldığı noktaya gideriz. Oradaki müzeyi bir ziyaret ederiz. Oradaki bir parkı gezeriz. Şehrin o kısmını birazcık gösteririm size. Nagasaki'de neler yaşandı? Birazcık onlardan bahsederiz. Hiroşima ile farkları neydi? Nagasaki'yi böylece bu defteri kapatırız gibi gözüküyor şimdilik. Yaşamak için bir şehir arıyorum da Nagasaki evet çok çok güzel. Güzellikleriyle ön plana çıkıyor ama benim için birazcık fazla sakin ve sessiz geldiği gibi gözüküyor. Daha buradayım, değerlendiririz. Belki de ben yanlış yerleri geziyorum. Doğru iletişimi kuramıyorum şu anda şehirle. Biraz daha zaman vermek gerekiyor. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda yine Nagasaki'de, bu güzel şehirde görüşürüz. Hoşça kalın, iyi bakın kendinize. Bay bay. Kimseler kalmadı arkadaşlar. Neredesiniz ey? Hani Japonya çok kalabalıktı. Nerede bu Nagasaki halkı? Çıksanıza dışarı. Kimsecikler yok. Videodan çıkmayanlara ufak bir bilgi vereyim. 24 saat fitness. 3000 Japon yenine 24 saat boyunca gelip burada fitness yapabiliyoruz. Bu da fitness rakamları. Vietnam'da, Tayland'da çok daha uygundu. Çok çok daha uygundu. Burada yüksekmiş.